Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле милләттәштәр! Һеҙҙе «Уралым» тапшырыуында сәләмләйбеҙ. Һаумыһығыҙ! Здравствуйте, дорогие телезрители! Мы рады приветствовать вас на главной передаче «Башкир» Челябинской области в программе «Уралым». Знакомство с этномузыкальной группой «Яйыҡбикә» города Магнитогорска. Бына башыбыҙҙа булған кәләпүштәрҙе үҙебеҙ эшләп алдыҡ. В Челябинске прошел фестиваль «Дети мира в лучах сабантуйной мозаики». Атам теле, әсәм теле, минең телем. Ҡоншаҡ районында Дарвин Хәйретдинов исемендәге өсөнсө тапҡыр халыҡ ижады фестивале үтте. Пусть неиссякаем будет источник. Башкирская этномузыкальная группа «Яйыҡбикә» Магнитогорского дома дружбы народов за короткий промежуток времени успела завоевать известность. Артисты коллектива покорили зрителей своим талантом и самобытными национальными костюмами. Действительно, сценический наряд башкирского коллектива вызывает восхищение. Он является реконструкцией одежды женщин ханского рода, причем артисты шили его своими руками. Урал йылғаһында янында булғас, Яйыҡбикә тигән исемде ҡушырға булдыҡ үҙебеҙгә. Буш ваҡытыбыҙ булһа, сығарып өҫтәлгә һалабыҙ ҙа шулай сигә башлайбыҙ, ҡыҙҙар, һәр беребеҙ. Бына башыбыҙҙа булған кәләпүштәрҙе үҙебеҙ эшләп алдыҡ. Бына ҡатын шулар менән йөрөгәс, мин дә шулар менән йөрөйөм. Халыҡ йырҙарын яратам. Алҡаларға төҫтәш булһын тиеп, кейеп алдым зәңгәр күлдәгем. Для полного образа не хватало лишь танцевальной обуви. На днях башкирский курултай Челябинской области осуществил мечту участниц коллектива, подарив пять пар туфель. Сәхнәләрҙә, урамдарҙа оҙаҡ йөрөргә тура килә. Уның уңайлы булыуы бит, и еңел булыуы шул хәтлем һәйбәт булды. Мин оло рәхмәтемде белдергем килә беҙҙең өлкә ҡоролтайы исеменә һәм даими вәкиллеккә һәм беҙҙең төп спонсор булған Наил Камилевич Шайдуллинға. Һуңғы йылдарҙа инде бик күп сертификаттар бирҙе. Ул сертификаттарға Йәшлек исемле беҙҙең бейеү ансамбле бар, уға аяҡ кейеме тектерҙек. Фольклор ансамбле беҙҙең Ҡарлуғасҡа яңы костюмдар тектерҙек. Йәшлек бейеү ансамбленең егеттәренә тектерҙек. Приятные презенты челябинской делегации магнитогорцам на этом не закончились. В библиотеке башкирской и татарской литературы состоялась встреча южноуральских гостей с местными башкирами, где каждый смог задать интересующий вопрос, обсудить совместные планы. Башҡорттар шул дәррәү йәшәйбеҙ. Арыу, бына мин эргәлә генә йәшәйем. Күрше кварталда. Шуға постоянно килеп хәлдәрен белешеп торам. Беҙ ансамблебеҙ бар. Ансамбль түгел, пенсионерҙар ғына. Беҙ шул концерттар әҙерләп, ошо библиотекала күрше ауылдарға йөрөйбөҙ. Так, магнитогорцы по опыту областного башкирского курултая заинтересовались организацией этнолагерей. Челябинцы, в свою очередь, положительно отозвались о работе башкирского отделения Магнитогорского дома дружбы народов, при котором действуют 10 башкирских коллективов. Бик оҙаҡ ваҡыттар эшләйем, шуға күрә килһә йәштәр эшләй башлайһың инде, иң тәүҙә тренировка менән башлай берәһең, аҙаҡтан шул башҡорт бейеүҙәрен күрәтәһең, төрлө движениеләрҙе күрәтәһең, нимәләрҙе, и шат яллап эшләп китәһең инде. Мероприятие булған саҡта беҙһеҙ никак не обходится бит инде, беҙҙе йырсыларҙы саҡыралар. Бәләкәй саҡта мин йырсы булам тип хыяла торғайным. Өй түбәһенә менәм дә, шунда ултырам да, йырлайым, поет Асияга, Асия Ильясова, заслуженная артистка тип үҙемде инде. Беҙҙең эргәлә магазин булып торғайны, ана шул магазинға килгән кешеләр бөтәһе лә мине тыңлай, мин йырлайым, уларға концерт эшләйем. Алар йырламаһам, что-то случилось, наша Ася сегодня не поет, тиҙәр. Среди участников встречи был и композитор, член Магнитогорского литературного объединения Азамат Усманов. Аксакал выразил готовность вновь вернуться в область национальной культуры и попросил помощи содействия в решении данного вопроса у присутствующих. В ходе общения местные представители власти предложили ему организовать национальный драм-кружок. Иң мөһиме рух, рухтың булыуы. Рух бар, кеше бар, рух бар, милләт бар, рух бар, халыҡ бар. Рух юҡ, кеше лә юҡ, халыҡ та юҡ. Диндәге һымаҡ. Региональный представитель Амур Хабибулин выступил с докладом о взаимодействии общественных организаций с государственными органами. Более того, в этот же день было подписано четырехстороннее соглашение между администрацией Магнитогорска и областным местным башкирским курултаем, полпредством Башкортостана в Челябинской области. Главой города Магнитогорска Сергеем Николаевичем мы сегодня договорились о том, что между нашими предпринимателями Республики Башкортостан, приграничными территориями города Магнитогорском, традиционные мероприятия, мы тоже их трансформируем. планируем. В сфере культурных взаимоотношений, то здание, которое называется Дом дружбы народов города Магнитогорска, глава сказал о том, что большое именно значение принимает в этом доме именно башкиры, и именно башкирская культура будет развиваться еще больше, еще лучше. Все-таки Башкирия нам представляется как экологически чистый район, как одна из наиболее добросовестных вот та территорий, которые сегодня могут поставить качественный продукт и предложить нашим жителям. Я подтвердил, что есть такая потребность, что это все будет востребовано, поэтому мы со своей стороны готовы сотрудничать, предоставлять площадки. В завершении круглого стола Магнитогорская библиотека получила в подарок от челябинцев 19-й том истории башкирских родов. Затем общение продолжилось в городском концертном объединении. По содействию областного башкирского курултая был организован показ легендарного фильма «Бабич», где главного героя играет уроженец Аргаяшского района Ильгиз Тагиров. Илгиздең үҙенең теге бик ҡыҙыҡ ҡына юморы бар уның, беҙгә оҡшамаған, уның бик талантлы актер. Мин уны студент ваҡытынан беләм. И в этом году традиционно череду самого популярного праздника Сабантуй в Челябинской области открывает фестиваль «Дети мира в лучах сабантуйной мозаики». Он проводится 13-й раз и стал популярным среди многих народов. Сабантуй открыли торжественно церемонии поднятия флага национального праздника. Затем состоялись показательные выступления по борьбе на поясах. Представилась возможность тем, кто хотел лично поучаствовать в куреш. В национальной борьбе башкир и татар попробовали свои силы представители многих национальностей. Об этом красноречиво свидетельствует список победителей и призеров турнира. Желающих было очень много, поэтому произвел отбор и сильнейших привез сюда. Мне нравится это вид борьбы. Но я его люблю. Она, очень такая реалистичная, как бы. В ней, довольно-таки тяжелая. Все весело, тут все празднуют, тут борются. Вот первый раз и первое место взял. После схватки борцы пожали друг другу руки и обнялись, показав всем, что соперниками они были только на ковре. Это был наглядный пример того, как спорт объединяет ребят разных национальностей и полностью соответствует названию праздника. Творческие номера участников также были многообразны. Свои таланты продемонстрировали 30 коллективов из разных уголков Южного Урала. Приезжали юные артисты и из Казахстана, и Свердловской области. Тянула палку, там еще с ведрами бегала, полосу препятствий проходила, на скакалке прыгала. Всякие разные конкурсы для детей интересные, с национальной тематикой, и куреш, и концерты, все было очень интересно. Наверное, чувствуем на себе какую-то ответственность за популяризацию традиций данного народа. Можно узнать культуру других национальностей и что-то перенять в свою культуру. Мы все частички этой мозаики, и собравшись воедино, мы действительно будем большой сильной страной. Главный режиссер праздника Ралиф Каримов утверждает, что ежегодно старается разнообразить программу Сабантуя. Помимо традиционных народных забав, в этом году были и новые состязания. Ну а в этом году мы старались уже избавиться от лошадей, от верблюдов, да, поставить в центре внимания маленькую девочку, которая 11 лет из Верхнего Уфалея, которая пела Сабантуй. Ул йырҙың исеме Һабантуй тип атаныҡ, ни өсөн тигәндә, ул балаларҙың Һабантуйына посвященный йыр инде. Ул шундай: Бөгөн беҙҙә ҙур байрам, йәмле Һабантуй килде, баҡсала эштәр бөткәс, күңел асайыҡ инде. Например, редакция Уралым организовала фотоконкурс и выявила самых лучших чтецов на родном языке. Мәңге йәшә, эй һөйөклө башҡорт теле, атам теле, әсәм теле, минең телем. Берлегәнем, берлегән, һағындырҙың бер генәм. Берлегәнем, берлегән, һағындырҙың бер генәм. Ҡыш булғас, ҡар яуғас, барағас, яланғас. Ҡыш үтер, ҡар бөтөр, бөтә ер кейенер. Активисты Союза башкирской молодежи организовали площадку «Аул Экстрим» и провели мастер-класс по декоративному плетению. Украшением Сабантуя стала юрта Чебаркульского отделения башкирского Курултая. Партнерами праздника выступили общественное движение «Соцгород», федеральная сеть магазинов «Маркер Игрушка», ООО «Регион», ИП «Лопаян» и Александр Берестов. С удовольствием идем навстречу по предложениям на эти мероприятия. Может быть, из-за того, что я сам башкир. У всех участников фестиваля остались незабываемые впечатления. Гордость за соотечественников, сумевших сохранить национальные и духовные ценности. Милләтем дип янып йәшәүсе шәхестәребеҙ баҡыйлыҡҡа күскәс тә халҡына хеҙмәт итеүен дауам итә. Ҡоншаҡ районы музыканты Дарвин Хәйретдиновтың яҡты иҫтәлеге өсөнсө йыл дауамы милләттәштәрен, моң һөйөүселәрҙе Оло Ҡорға йыя. Фестиваль Ҡоншаҡ районының башҡорт ижади коллективтарын бергә тупланы. Улар урындағы башҡорттарҙың музыкаль жанрҙар төрлөлөгөн, милли кейемдәрҙең һәм мәҙәниәттең байлығын сағылдырҙы. Ҡоншаҡ районы башҡорттары ҡоролтайының әүҙем ағзаһы Жәнфиҙә Ваһапова Дарвин Хәйретдиновты яҡшы белгән була. Улар ғаиләләре менән дуҫлашып йөрөй, милли юҫыҡта бергә эшләй. Милләттәшебеҙ быйыл фестивалдең район етәкселеге тарафынан ҡарамаҡҡа алыуына ҡыуанып бөтә алмай. Что отец всегда говорил, всегда вот в это верил, что пусть не иссякаем будет источник самородков, талантливых самородков из народа. Милли уйын ҡоралдары, хор, бейеү, нәфис һүҙ, автор башҡарыуы тигән номинациялар буйынса еңеүселәр билдәләнде. Гран-прины Хәлит ауылының мәҙәниәт йорто коллективы «Ялҡын» төркөмө яуланы. Ҡатнашыусылар һәм еңеүселәр иҫтәлекле бүләктәр һәм дипломдар менән тәбрикләнде. Дарвин Хәйретдиновтың эшен дауам итеүсе балалары һәм яҡташтары тағы ла ҡанатланып, дәртләнеп, милли мәҙәниәтте үҫтереү эшенә тотонасағын белдерҙе. На какие национальные события богат июнь? Где найти башкирский колорит в нашей области? Далее в нашей программе то, чем запомнится первый месяц лета. 12 июня в Челябинске состоится фестиваль народного фольклора. Башкирскую культуру представит ансамбль песни и танца «Мирас» из Республики Башкортостан. Начало в 12 часов. Площадь Ярославского. Творческая команда «Уралым» объявляет конкурсы, где любой желающий сможет принять участие и получить подарок и возможность попасть в эфир областного телеканала. Снимите видеоролик с любого сабантуя и выложите их в соцсетях с хэштегом «Сабантуй Уралым» до 18 июля 2017 года. Самые маленькие участники сабантуев также могут выиграть призы от Уралым. Для этого нужно нарисовать композицию с национального праздника и отправить на ниже указанный адрес до 19 июня. Наша передача подошла к концу. Ближайший эфир 22 июня в 12:30. Повтор передачи 23 июня в 17:30. До новых встреч!